Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. J'ai l'immense plaisir de retrouver Philippe Coleman, ses mots, ses photographies. Il est un excellent photographe, c'est lui qui illustre ce très très beau recueil publié aux éditions Le Coudrier et intitulé, comme vous pouvez le lire vous-même, Verso de l'ombre. Donc, je vais vous en lire un certain nombre d'extraits, notamment vous lire les citations qu'il a employées. L'ombre ne vit qu'à la lumière. Jules Renard. D'une terre à l'autre, l'ombre du soir et la clarté du matin. S'accrocher, s'arc-bouter, s'accroupir, s'accorder, pour mieux soulever l'ombre et découvrir ainsi son mystérieux verso. Il n'y a pas de soleil sans ombre et il est essentiel de connaître la nuit. Albert Camus. Nous venons dépouillés, éjectés par la nuit. Cette si longue nuit dont nous oublions tout, sitôt le seuil franchi. Avec au fond de nous une racine d'ombre qu'ils n'ont pas su couper, et qui nous fait tenir les jours désarçonnés. Carpe diem. Il faut cueillir le jour et ressemer la nuit. Depuis l'aube des temps, hier sans la fleur fanée, aujourd'hui nous embrasse, demain nous tend les bras. Et nous suivons ainsi, presque servilement, notre ligne de vie jusqu'à l'ombre zéro. Sitôt cueilli, le coquelicot meurt. Ainsi cette ombre que l'on voudrait pour soi, alors qu'elle appartient à la lumière. Toutes choses bien mises, pour que rien ne déroge, pour que rien ne dérange. Rien, oui rien, pour la tranquillité. Mais rien est intranquille. Tout bouge, tout remue et rien n'est immobile. Et oui, bien sûr, la vie est mouvement. La vérité ruisselle sur le mur de la honte. Osez lever la tête, regardez le miroir, malgré la cécité, pour passer au travers de l'image du monde et recouvrer la vue. La vie n'est qu'une ombre qui marche. William Shakespeare. Là-bas, dans ces pays où vivrait un pensum, une haine ancestrale calcine l'horizon. Le ciel est sans repos, la nuit compte ses morts. Demain naîtra sans bras, avec un cri d'effraie. Où va cet homme, flanqué d'un chien errant ? Je ne sais pas son nom, mais je connais son ombre, si proche de la mienne, presque jumelle. Toutes les ombres sont sœurs de sang. Où va cet homme errant, flanqué d'un chien ? Je viens pousser la porte d'églises échouées dans les bancs de l'histoire, où l'on ne voit de Dieu que celui de ses rêves, dans sa chair de silence. Au chevet de mon père, dans l'ombre décharnée, dont l'ombre décharnée fait comme un arbre mort, j'ai relu des histoires, des contes, des poèmes,
comme si un printemps émergé de l'enfance pourrait verdir l'hiver. Tenir. Tenir encore un peu pour ne pas décevoir et puis lâcher le frein vers l'aventure. Voilà ce que tu disais hier. J'ai posé sur le bord du cœur la dernière photo de toi où tu souris aux ombres douces, comme un soleil de fin du jour, et un présent pour mes nuits blanches. Il restait tant à dire sur cet embarcadère, mais aucune parole ne valait nos regards. Nous nous sommes donc tus. Je t'ai laissé un mot au verso de ton ombre. Là où il y a beaucoup de lumière, l'ombre est plus noire. Goethe. De la fenêtre sale tombe très lourdement une lumière grise qui fait les ombres pâles, chétives, presque mortes. Assis sur une marche de l'escalier d'hier, on regarde l'enfance qui glisse sur la rampe. Des années enfuies. On dirait tout à coup que le silence grince. Tu t'en allais un trou béant dans la poitrine, ouvert au vent et à la pluie, cherchant un cœur ou autre chose à poser là dans le cratère d'espoirs enfuis. Tu mangeais seul de l'ombre bleue et tu buvais quelques vins rouges comme un sang sale. Rien ne venait, jusqu'à ce jour où tu compris ton propre souffle et t'envola. Il n'est de grand amour qu'à l'ombre d'un grand rêve. Edmond Rostand. J'ai cousu ton amour au chiffon de mon cœur pour en faire un drapeau, la bannière d'un dieu. Un papillon de nuit butinant l'horizon, une ombre qui s'éclaire au premier mot de l'aube. L'essence dans nos apiques jusqu'au fond du vertige, la danse de nos ombres sur les murs de l'étreinte. Tout le reste s'écrit sans encre ni papier. Tout corps traîne son ombre et tout esprit son doute. Victor Hugo. Ombre, mon ombre, courte ou longue, je ne te vois vraiment que si tu me précèdes. Mais chacun a sa place, sembles-tu dire alors. Tu préfères me suivre, discrète comme une ombre. Le plus souvent, c'est toi qui portes mes bagages. Pardon, excusez-moi. Sans obligation, sans nécessité. Le poème a toujours raison parce qu'il est libre de naître, d'aller et venir à sa guise dans nos jardins imaginaires, d'y semer ombres et lumières, d'y faire éclore l'absolu dans toutes les langues du ventre. Aucune censure ne prend sur sa peau de caméléon. Il est chant, il est psaume, il est cri. Il est l'orient qui veut tout dire, l'éternité béante de soi. Il est le tout en quelques mots, l'évidence que nous sommes. Et un dernier texte.
Je suis allé très loin, tout au bout de la terre. Là, face à l'océan, aux vagues d'ombre bleue, j'ai lancé vers le large mon cri d'homme inutile. Mais il m'est revenu, noyé dans son écume. Il paraît que la mer préfère pleurer seule. Voilà. Fabuleux recueil de Philippe Coleman, Verseau de l'ombre, publié aux éditions Le Coudrier. Je vous remercie pour votre attention, votre écoute, votre fidélité, et je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. À très bientôt. Passez une belle journée, une belle soirée.